Vlogovi, skečevi, svega tu ima. Bake, bake, bake. Dođi na vrati kad bake snima. Bake, bake, bake. Hoću da čujem glas svih bake. Nebitno ko si, dobro došao si, brate. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na moj novi video. Ljudi, dobrodošli u novu kvalitetu. Nisam snimao 6 dana zato što sam prvo čekao da dođe ova kamera. Onda sam čekao karticu koja je došla prije 20 minuta jer je sad 5:30, a ovaj video mora da izađe u 9. U današnjem videu ćemo da radimo Ako zapjevaš izgubio si. Taj video ima preko 95.000 pregleda, što je za mene stvarno presuper i hvala vam svima na svojoj podršci. Vi ukoliko niste pretplaćeni na moj kanal, obvezno bacite taj subscribe dole i lajkujte ovaj video ukoliko želite da krenem daily upload, znači ono boom, opet da krenemo s daily uploadom, jer sam stao zato što sam čekao kameru i nisam htio da snimam neke videe ovamo sa telefonom jer sam znao da bi to sve ljepše izgledalo na ovoj kameri. Ovaj izazov kaže da je samo 2% ljudi uspjelo. Neću biti među tih 2% ljudi, to je definitivno. In the line, she took the lean in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Malo mi je fajn. Loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? Neće smo. That you'll be here when I need you the most. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. You're away and I know you can't afford. Buy That tattoo on your shoulder, pull the sheets the corner of the mattress that you saw from your room and back over me. Kazna je ta da se polijem hladnom vodom. Vrijeme je. Telefon. Šalim se. Stop it. Get some help. Iskreno se nadam da se ovaj video svidio. Ukoliko jeste, bacite like dole i pretplatite se na moj kanal. Hajmo pozdraviti par osoba. Za Nikolu, za Zdrani 1965, Antonija Proska Petroska, nešto tako. I Spoke, eto ga. By the way, u sljedećem videu pozdravljam ljude koji me zapratili. Gotta catch 'em all.